Genti, últimus akontisimentus ki sta kontise na Kabu Verdi li é sô através di meiu di transporti terestri, marítimu, aériu, ti avion novu ki Ulissi manda kustrui di raís, dja da piripaki, dja tranka sô ku seda na braku. Ah! Nha genti, menus ki un simana, dos barku tenta funda Fastiferu i o Kriolu ku se karegadu di algen dja baba dja. Sen fla asidenti di karu adi el la fora ki Mata munti di algen. Nha genti, alvês nu ta sta na brinkadera, na xuxadera, má kel-li é sériu. Kabu Verdi meste bai djobe kel situason li, kuzê ki sta kontise i pamodi. Na final di djogu li, riba 90 akontisimentu sô na meiu di transporti. Ah! Dos barku, avion ben menus ka anda nen, no ka faze nen dos vou, un vou dja dja pati pati pati, sen fla di karu na strada. Haa, mo Kabu Verdi meste baba madu. Na, meste ba da ku agua benta propi. Kel é pa da ku kanhon di agua benta. Haa, nha genti! Akontisimentu des manera li, oh, kel. Kel é sô Deus ki ta tadja. Má prontu. TCV ka krê da notísia i kauverdianus ki ku gana sabe di notísia ta da di si manera. Kada un ta fla di si manera, kada un ta puxa di si manera, ti nu odja TCV dja pega sô da pulítika. Kauverdianu ta da tudu di si manera. Ami, novidadi sa txiga na mi sobri di kel avion, restu ta fla ma avion é bedju, restu ta fla ma avion é novu, restu ta fla ma avion dja ten 50 anu. Ulisses go fla ma avion foi konstruídu di rais. Ma TCV ka sta da notísia, verdaderu notísia, TCV é so pulítika. E prontu.